Ok, un felis meinta pa un i tur. Asina awe nos ke bai den e tema tambe huntu ku nos ruman Polonius manera nos a kustumbrá. Tur djadumingu nos tin estudionan di Beibel ku ta nesesario pa e tempu aki. Nos sabi ku den e tempu manera esaki nos mester ta studiando nos Beibel mas ku nunka. Tene duru na Dios, gara na loke ta bon, i esei ta loke nos ta hasi tur djadumingu. Asina ta ku nos ta bai den un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki ku nos a bolbe yega, Tata, un bia mas na e studio di bo Palabra. Yuda nos para ketu, Señor, na esakinan, o Tata, i asina ei, Señor, ku nos por krese i alkansá, Señor, mas e imágen i semehansa di Kristu Hesus. Yuda nos, bendishoná nos ruman Polonius, ku ta bai trese tema, abo dot'é ku bo Spiritu Santu, i tambe esnan ku tin ku subi, guia nan, o Tata, pa nan por subi i pa nan tambe por risibí di bo, Tata. Ta nos orashon den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Ok, bon bini nos ruman Polonius. Steven. Sí. Prome ku nos kuminsá, mi por haña un bientu ta supla den bo mic. Ah, ok. Mi ta bai, mi ta pag'é, ta e fan. Sí. Ok. Ta kla? Ok, mi ke duna un felis atardi, un felis meinta. Dios bendiciona cada un di bosonan cu ta scuchando y mirando actualmente. Caminda nos bai studia un tema sumamente importante awe. E tema ta titulá No tin temor pa enfrentá e futuro ku Dios. E kontròl ta den man den e man di Dios. Dikon e ta titulá asina aki? Pasobra tin un gran pániko aktualmente den nos mundu. Tantu kreyente i no kreyente tin gran pániko ku ta dominando. Pero ora nos komprondé e Palabra di Dios, komprondé Dios, nos no mester tin miedu di enfrentá e futuro komo yunan di Dios, pasobra ya e futuro ta habrí pa nos kaba. Anto esaki ta mustra nos ku nos sabi kiko ta e final. Simpelmente nos mester entregá nos mes den mannan di Dios, konfia nos Dios i avansá dilanti. No tin pániko pa e podernan ku ta trata na dominá, na trata na pa ultrahá e mundu, no tin pániko pa esaki, pasobra Dios ta na kontròl. Anto nos ta ban mira esaki. E kos ta den man di Dios. Anto ora nos komprendé esaki, nos ta kuminsá mira e kosnan distinto i nos ta stòp di preokupá ku e moveshonnan ku ta tumando lugá, pasobra ta den man di Dios e asuntu ta. Nos ta zòrg pa proklamá e mensahe di Reino pa mas hende bini arepentimiento i kombertimentu, pa nan bini na Dios pa nan por wòrdu prepará i seyá pa eternidat. Ora nos ta ban kana den e tema, E ta mustra nos den Revelashon shete, versíkulo unu. Ora nos pone bon atenshon, e ta bisa, Despues di esaki Juan, despues di esa, despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera. Juan a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera. Kiko nan ta hasiendo? E ta bisando nan ta wantando e kuater bientunan di tera. E angelnan aki tin un tarea, nan ta wantando e kuater bientunan di tera. Ke mende di otro palabra, e tarea ku nan tin ta pa wanta e bientunan, ya. Ke mende si nan laga bai, kosnan ferfelu ta bai sosodé. Pero nan ta wantando. Pero ora nos sigui analisá, e ta bisa nan ta wantando e kuater bientunan di tera pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Anto nos ta sigui analisá. Ora nos ta sigui analisá, Revelashon 7:2 ta bisa, I mi a mira un otro angel. Miéntras e kuater angelnan ta wantando, Juan ta bisa, Mi a mira un otro angel ta subi for kaminda solo ta sali. I e tabata tin e seyo di e Dios bibu. E otro angel tabata tin e seyo di e Dios bibu. Anto, kiko a pasa kuné? E ta bisa, E angel aki, el a grita na bos haltu na e kuater angelnan, na kende a wòrdu permití pa hasi daño na e tera i na e laman. Ke men di, nos ta mira akinan e kòntròl ta den man di Dios, pero nos ta sigui analisá pa nos mira e mas kla. Ke men di, diabel por bati hasi kiko ke ke, e forsanan di mundu por bringa pa hasi kiko ku nan ke, mi rumannan nos konfiansa mester ta den Dios, pasobra e kontrol ta den man di Dios. Anto kiko ta pasa? E otro angel a grita bisa e kuater angelnan, ya, ku ku a wòrdu permití, ya, pa hasi daño, el a grita nan. Kiko el a grita nan bisa nan? E ta bisa na versíkulo tres. Bisando no hasi daño. Ke men di, bosnan ta wantando, no laga bai. Pasobra si bosnan laga bai, desastre ta bin. Ke men ta bisando nan, no laga bai, no hasi daño na e tera, ni na e laman, ni na e palunan. Dikon? Te ora ku nos kaba di seya e sirbidornan di nos Dios na nan frenta. Ke men di, e di ku nan te ora ku nos kaba seya e sirbidornan di nos Dios. Ke men di, e Dios ku nan ta sirbiendo, e angelnan aki ta e Dios eterno, e Dios todopoderoso. Ke men di, e sirbidornan di nos Dios ta e hendenan ku pone nan konfiansa den e Dios todopoderoso ei mester wòrdu seyá. Ke men di, den otro palabra, Dios tin e asuntu aki den su man. Nos no tin mester tin pániko pa enfrentá e futuro, pasobra Dios ta na kontròl di e situashon. Ta ora e angelnan aki laga lòs desasternan kruel ta bin. Pero dikon nan desaster kruel no ta bini? Moveshonnan poderoso ta move ku strategianan astuto pa trata na destruí bou di iluminashon di Satanas, pero nan no por. Dikon nan no por ainda? Pasobra e angelnan aki tin nan wantá. Ke men di nos, nos, nos mayor preokupashon mester ta pa e hende akudí na Dios, pone su konfiansa na Dios, pa e por wòrdu seyá pa eternidat. Anto ora nos sigui analisá e kuater angelnan aki, e angelnan aki ta simbolisá instrumentnan divino ku ta tene e forsanan di maldat den e mundu te ora ku e obra di Dios Den e kurasonnan humano terminá i e pueblo di Dios wòrdu seyá riba nan frenta. Ke men di, tur e moveshonnan ku ta tumando lugá aktualmente bou di Nuevo Órden Mundial, moveshonnan sumamente astuto, farfelo ku ta tumando lugá, nos no mester tin pániko. Nos konfiansa mester sí ta den e Dios Todopoderoso. Pasobra e angelnan tin e forsanan aki wantá. E tin e forsanan di maldat wantá. Ya? Esaki mi Dios ta mustra mi. Anto, ora mi sigui mira, e ta bisa mi, te ora ku kaba ser sea e sirbidornan di Dios na nan frenta. Mi rumannan, mi ke pa nos komprondé algu. E angel ku ta seyando, ta seyando e sirbidornan di Dios na nan frente. Ke men di nos mente, nos kurason mester kombertí, ya, pa glorifiká Dios. Ke men di mi bida, bo bida, ya, mester desaroyá e karakter di Kristu. Anto ora nos sigui analisá, e ta bisa nos den Revelashon seis diesshete, Pasobra e e dia grandi di nan furia a yega i ken por keda pará? Sumamente interesante. Ta p'esei Dios ta hasiendo un trabou spesial riba su sirbidornan. Nan mester wòrdu seyá. Pasobra hopi bia nos a pinta binida di Cristo komo algu sumamente liviano. Mi amigunan, si nos no tin e spiritu di Dios, si nos no wòrdu seyá, nos no por enfrentá e loke ku ta bini, ku ta e binida di Cristo. Ta algu sumamente grandi ta bai sosodé ku e planeta Tera aki. Ta p'esei nos mester realisá e realidatnan aki i nos mester ta prepará pa e gran realidat aki. Pero Dios den su amor ku stima nos, ya ke prepará nos, pero nos mester duna tur di nos banda. Anto ora nos sigui analisá, e ta bisa den Joel dos diesun i dos 31, e ta bisa lo siguiente, I Señor ta lanta su bos dilanti di su ehérsito. Seguramente su kampamentu ta masha grandi mes, pasobra fuerte ta esun ku ta kumpli ku su palabra, esta Dios. E dia di Señor di bèrdat ta grandi i masha temibel, i ken por soport'é? Joel dos 31 ta bisa, Solo lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger, promé ku e dia grandi i temibel di Señor bini. Nos ta prepará pa e gran momentu final aki? Nos ta konsentrando riba e moveshonnan ku ta tumando lugá riba kara di tera. Mi rumannan, nos mester ta di focus riba e Dios ku ta na kontròl. Nos mester ta prepará diariamente. Ya? Anto ora nos ta sigui analisá, e ta bisa nos den Ezekiel shete dos, I abo, yu di hende, asina Señor Dios ta bisa tera di Israel, E fin, e fin a yega na e kuater skinanan di e tera. Den otro palabra, esaki ta nifiká ku henter e mundu ta menasá. E fin ta bai yega pa tur kos, mi rumannan. E moveshonnan ku ta tumando lugá no ta bai kambia, pero Dios ta na kontrol. E angel ku ta seyando ta bezig ta seyando e yunan di Dios. Bo ta un dje yunan di Dios? Bo ta entregando tur na Dios? E kuater angelnan ta pronto ta bai laga bai. No ta revelá den Beibel ki ora nan ta laga bai. Pero tin un trabou spesial ku ta tumando lugar, e preparashon, e seyamentu ku ta tumando lugar. Nos ku tin ki kombertí berdaderamente, bandoná piká, stòp di hunga ku piká. Anto, segun ku nos ta sigui analisá, e ta mustra nos Den e Skritura nan, e kuater bientunan hopi bes ta representá e kuater puntonan kardinal. Konforme Marko diestres bintishete ta bisa, I i e ora ei e lo manda e angelnan i lo reuni su skohínan for di e kuater bientunan, for di e ekstremo di e tera te na e ekstremo di shelu. E kuater bientunan ta klaramente forsanan destruktor, bisando no hasi daño na e tera ni na e laman, na ni na e palunan te ora ku nos kaba di seya e sirbidornan di nos Dios na nan frenta. E yunan di Dios ta sumamente previligiá. Apesar kon turbulento ku e mundu aki ta bira, nos ta sumamente previligiá. Nos no mester pèrdè Dios for di bista. Ke mester den otro palabra, mi ta mi ta analisá i mi ta ripará ku nos mester ta mas di focus na Dios pa guia e hendenan na Dios, ya, pa e hende por ta prepará. Anto hopi bia hopi di nos ta di focus riba e moveshonnan poderoso terenal, kiko nan ta hasiendo, ya. No ta importá kiko nan ta hasiendo pasobra Dios a bisa kiko ta pasando, pero Dios tin e asunto aki kontrolá. Dios ta wantando e situashon pa trese hendenan na dje. Dios ta wantando e forsanan di maldat pa trese hendenan na dje. Anto nos tin ki mustra e hende e urgensia ke tin ki entregá na Kristu promé ku e angelnan aki laga laga los. Anto segun ku mi ta sigui analisá e forsanan destruktor mirá den e lus di e gran konflikto entre Kristu i Satanas ta representá e esfuersonan di Satanas pa extendé e ruina i e destrukshon den tur parti. Ya? Ke men di diabel ke destruí den tur parti. Anto e angelnan aki tin di aguantá. Ke men di den otro palabra, ora mi ta para ketu analisá, mi ta tuma nota ku tin maldatnan ku diabel ke ehersé di tal manera riba kara di tera ke no por hasi nan ainda. Dikon? Pasobra e angelnan di e Dios Todopoderoso ta wantand'e ku e propósito pa e angel ku ta seya por seya e yunan di Dios. Ke mende mi bida, bo bida mester bai bira un refleho di e karakter di Kristu riba kara di tera. Esei ta e kos di mas importante. Juan a mira den e vision simbóliko kuater angelnan, pero di bèrdat ta hopi angelnan ta traha den e tarea pa frena e plannan malbado di e enemigu. Dios ta na kontròl di e situashon aki. Si nos tabata enfrentando e situashonnan ku pániko, stòp di enfrentá ku pániko. Buska pa tin konosementu mas kla ku di Dios. Pa nos enfrentá e situashon ku ku konfiansa den nos Dios, sabi ku nos Dios ta na kontròl, sabi ku Dios ta na defensa di su yunan konstantemente. Anto nos ta sigui analisá. E angelnan aki ta rondoná e mundu, nan ta kombatiendo e ehérsitonan di Satanas te ora ku e seyamentu di e pueblo di Dios terminá. E tarea a ser duná na nan pa mantené e rayo furioso poderoso di esun ku a baha manera leon ku ta gruñá buskando ken pa devorá. Ke mende diabel ke destruí, ke destruí humanidat kompleto. Pero e no por ainda. Dikon e no por ainda? Pasobra e angelnan poderoso di Dios tin e wantá. Anto ami i abo mester komprondé esaki i avansá ku e spièrtamentu di e mensahe interno pa hende wòrdu konsientisá pa e hende bini na Kristu. Pasobra ta solamente e hende su salvaguardia, su protekshon ta Kristu. Anto e hende mester mira e importansia ku ta solamente den Kristu e tin siguridat. Anto nos ta sigui dilanti. Juan ta visualisá e tempu di fin, kaminda lo bin un devastashon i un persiguishon manera nunka a keda sufrí a lo largu di historia. Anto nos ta ban den Palabra di Dios, den versíkulonan. E ta mustra nos. Mateo 24, 21. Pasobra E ora ei lo tin un gran tribulashon, manera nunka tabatin for di prinsipio di mundu te awor aki, i ku lo no tin nunka mas tampoko. Marko diestres diesnuebe ta bisa, Pasobra den e dianan ei lo tin un tempu di tribulashon, manera nunka tabatin for di prinsipio di e kreashon ku Dios a krea, te awor aki, i ku lo no tin nunka mas tampoko. Ta bai tin persiguishonnan sumamente ferfelu riba e yunan di Dios. Pasobra aki no ta di nos. Diabel ta bai persiguí e yunan di Dios atraves di sernan humano ku no a entregá nan mes na Kristu. Anto mi Dios ta na kontrol. Anto hopi bia ora nos tende di e persiguishon nos ta kai den pánikonan grandi. Nos mester siña konosé nos Dios i dependé di nos Dios. Persiguishonnan sumamente kruel. Mi rumannan, tin hopi hende, hopi dje yunan di Dios aktualmente ta sometiendo nan mes bou di e podernan di mundu. Nan ta laga Dios hala tras. Dikon? Pa kousa di e menasanan. No laga esei mester ta bo kaso. Pasobra hopi bia ora nos tende di e menasanan kruel ku ta bini, nos tin tendensia di kai den pániko. Bringa pa bo tin un relashon, konosementu amplio di Dios, un sometementu, un eksperensia personal. Pa bo para pa bo Dios. Tin un detaye ku hopi bia nos un para, nos no ta para ketu na dje. Mi amigunan, ora nos ta wòrdu persiguí, e yunan di Dios ta wòrdu persiguí kruelmente. Ora mi para ketu analisá den pasado kon kruel nan tabata wòrdu persiguí. Nan tabata wòrdu krusifiká kabes abou, nan tabata wòrdu tirá pa leonnan, nan tabata wòrdu piedrá. Pero hopi bia den e persiguishonnan aki, mi ta tuma nota ku tin algu spesial ku Dios ta hasiendo ku nos no ta para ketu na dje. Anto e algu spesial aki, kon por ta posibel, siendo ta wòrdu persiguí kruelmente, tirá pa leon, wòrdu krusifiká, wòrdu kimá, anto nan ta alabá Dios? Pasobra Dios a bisa, Anke ku boso ta pasa den kandela, nan lo no kima boso. E kandela lo no kima boso. Anke ku boso pasa den awa, nan nada no lo no pasa ku boso. Pasobra Dios ta hasi algu spesial ku esnan ku ta para p'e. Anto hopi bia esakinan no ta bin dilanti. Pero mirando den pasado, persiguishonnan kruel, kon den e persiguishon, kon nan ta wòrdu krusifiká, kimá, nan ta alabá Dios den e situashon ei, pasobra Dios ta hasi algu spesial pa nan. No tin pániko pa enfrentá e futuro, a ménos ku bo laga Dios su man bai. Nos ta sigui analisá. Siendo e angelnan ta wantando e bientunan, ya ta lantando reino kontra reino. No tin awor awor un akshon di guera disidí. E kuater bientunan ainda ta keda tene te ora ku e sirbidornan di Dios lo ta seyá riba nan frenta. Ke men di e poder apsoluto, e poder total ta den man di Dios. E Dios ku ta yama bo bin serka dje. Ta mustrando bo anima si kuantu diabel bati, bringa pa hasi kiko ke, e no por hasi nada. Dikon e no por hasi nada? Pasobra Dios ta na kontrol. Ya? Ke mende nos ta di un Dios todopoderoso ta sirbiendo. Ban buska Dios aki pa konosé mas djaserka. Ban buska Dios aki pa someté mas na dje, kompletamente na dje. Anto segun ku nos ta sigui analisá e ora ei, e podernan di tera, di e tera lo uni nan forsa pa e último bataya. Kon kuidadosamente nos mester probechá e periodo kòrtiku di grasia ku ta keda nos? Akaso ku ta den e momentu ku nos ta aki? Akaso e poderosonan di tera ta reuniendo nan mes pa e ultimo bataya bou di Nuevo Orden Mundial? Akaso e sistema di epidemia ku ta wòrdu usá, ku ta e, mi ta yam'é, e, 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 e mobil ku nan ta usando pa kontrolá mundu, pa hinkando mundu den ansha i pániko? Unda bo Dios a keda? E Dios ku ta na kontrol di e situashon. Ban sigui analisá. Preparashon para krisis final, na spañó página diesinku. Anto mi ke bisa algu. Hopi di e yunan di Dios awe ta neglishá spiritu di profesia. Ta p'esei nan ta pèrdè direkshon. Stòp di neglishá spiritu di profesia. E ta bisa nos den Preparashon para Krisis Final, e tempu di angustia previo loke ku nos ta den. E último oranan di e tempu di grasia lo ta tempestoso i difísil. Akaso ku ta den dje nos ta aki? E ta difísil tantu pa e mundu en general i tambe pa e yunan di Dios. Den e mundu, miéntras e kuater angelnan ta tene e bientunan, e luchanan. Konfushon, problemanan polítiko, ekonómiko i sosialnan ta oumentando, kibramentu di famia, temor i angustia. Akaso un ta esaki ta e realidat ku nos ta biba den dje? Dios ta yamando nos. E angelnan ta kita bai laga lòs pronto. Pero Dios ke pa bo ta seyá. Dios ke pa nos ta prepará pa e gran momento final di su binida. Bo ta prepará? Problemanan den famia, algunan sumamente dolor, doloroso ku ta tumando lugá den e mundu kristian. Desviashonnan familiar. Dios ta yamando nos. Nos ta prepará pa e momento final aki. Dios no ta bai stòp ku su ku su binida. Pero e ta duna nos e último oportunidat pa nos bini na dje. Entregá kompletamente. Nos ta dispuesto na hasi esaki? I ora nos ban sigui analisá e gobièrnunan, pa hopi esfuerso ku nan ta hasi, nan no por kontrolá e problemanan ku ta hundi nan pueblonan den situashonnan di preshon. Anke kuantu promesanan ku nan bin kuné, nan no por kontrol'é. Dikon? Pasobra e guera aki ta un guera spiritual. Abo ku tin konosementu di Dios, nos promé focus mester ta ban spièrta otronan promé ku tempu di grasia sera, pa nan por bini na Kristu. Pa ami tambe tin un entrega total na Hesus. E kuater angelnan aki en realidat ta hopi angelnan ku ta kontrolá e poder maligno i destruktor di Satanas. Ora ku e sirbidornan di Dios keda seyá, Señor lo bisa na su angelnan. Kiko Señor ta bisa na nan? No bringa mas ku Satanas den su esfuerso pa destruí. Lag'é pa e manifestá su maldatnan riba e yunan di desobedensia, pasobra e kopa di inikedat di nan ta yen. Wow! Mi amigunan ku ta skuchando aktualmente, Señor ke pa abo ta un di su yunan, pero bo tin ki duna bo mes na dje. Ta kosnan sumamente ferfelu ta bai sosodé na serada di grasia. Diabel ta bai ehersé su maldatnan ke no por a ehersé ora e angelnan aki laga bai, pero e ta ehersé nan riba e yunan di desobedensia. Nos mundu ta den gran konfushon. Anto esaki ta un indikashon, segun e Palabra di Dios i e spiritu di profesia, e fin di tur kos ta yegando. E mundu aki no ta bai bira mihor. Dios no ta bai intervení pa drecha e mundu aki tampoko. Pasobra su promesa ta ku e ta duna nos un shelu nobo i un tera nobo. Unda nos ta pará? Nos ta sigui bringa lucha pa e konagi bounan ku ta pronto na bai wòrdu destruí? I Dios ta sigui papia. Mi amigunan, ora e kuater bientunan aki keda di lòs, ta algu sumamente farfelu ta bai tuma lugar. Pero bendishoná ta esun ku su bida ta skondé den Kristu. Miéntras ku e angelnan aki tin e kuater bientunan, e forsanan di maldat aki, e forsanan di Satanas wantá, e angel ta seyando. Pero ora e kos, ora e asuntu aki wòrdu di lòs, dispara ketu. Siendo ku nan ta wantando mes, nos ta mira maldat aki aya ta krese birando grandi. Kòrda ora nan laga lòs. I danki na Dios ke ta seya su pueblo, ke ta seya su yunan. Pasobra ora nan laga lòs tur e pashonnan violento humano i tur e elementonan di dominio lo keda di lòs. E mundu lo ta den un ruina mas spantoso di loke a kai riba Jerusalèm. Nos a para ketu. Anto e ta leu, mi rumannan. E ta leu. Hopi hende ta kargando speransa pa e mundu aki. Destrukshon ta na kaminda. Pero promé ku destrukshon yega na total, Señor ta yamando su yunan. Yunan di Dios ku ta kanando den dos kaminda, Señor ta yama bo na berdadero arepentimiento. Pasobra ora e angel aki ku ta seya bandoná bo bai, anto bo no sa ki ora e ta bai laga bo. Nos ta prepará? Señor ta spierta. Diabel ta bati, ke hasi tur kos, ke destruí, pero Dios ta na kontrol. Pa abo i ami. Pasobra e ke seya nos. Anto e seyo di Dios ta un indikashon ku nos bida ta bai reflehá e karakter di Kristu. Pasobra nos ta bai enfrentá ku hende, pero ta hendenan endemoniá. Pero bo tin ki keda manifestá e amor di Dios. Algu sumamente doloroso. Pero ora e Spiritu di Kristu ta biba den bo, tur kos ta posibel ku Kristu. Presisamente promé ku nos drenta den dje e tempu di angustia, nos tur ta haña e seyo di e Dios bibu, esnan ku a entregá kompletamente. E ora ei, e ora ei mi a mira ku e kuater angelnan a stòp di tene e kuater bientunan, i mi a mira hamber, pestilensia, spada, nashon a lanta kontra nashon, i e mundu henter a drenta den konfushon ora e angelnan aki laga bai. Mi amigunan, kon bo ta pará? Unda bo ta? Unda nos ta? Hesus ta bai drenta pronto. E mundu aki ta bai kai den un kos sumamente ferfelu. E no ta bai kambia, e no ta bai bira otro aktualmente tampoko. Nos ta prepará pa e momentu aki. Nos ta sometiendo nos mes na Kristu. Nos ta stòp di hasi wega ku nos salbashon. Hesus ta yamando nos. Bo no ke entregá bo bida total. Ami tin ki kai, mi rumannan, pa Kristu biba. Dios yuda kada un di nos den e momentunan aki pa nos por komprondé ku Dios ta na kontrol. E mundu ta den gran konfushon i pronto e mundu aki ta wòrdu destruí. Aki no ta kaminda, aki no ta no ta lugá dje yunan di Dios. Di nos tin di bini. Anto Dios ta yamando su yunan. Bo no ke someté bo mes awe na Dios kompletamente? Si bo a desviá tambe bo no ke bira bin bèk na Dios? Señor ta yamando nos. E desishon ta den bo man. Señor su palabra ta papia kla. E poderosonan di tera por hasi kiko ku nan ke, pero Dios tin nan wantá. Diabel por hasi kiko ke ke, Dios tin e wantá. Ta Dios tin e último palabra. Pa abo i pa ami su bienestar di salbashon. Laga nos entregá nos mes na Hesus promé ku eternidat drenta, promé ku grasia terminá. Ku e bon Dios por bendishoná kada un di nos i ku nos por analisá koutelosamente i tuma bon desishon awe, di awor padilanti di entregá kompletamente na Hesus. Stòp di hunga ku nos salbashon. Ku e pas di Dios deskansá riba kada un di nos. Ok, nos ta agradeci. Ok, nos ta agradeci rumannan pa por a join cu nos den e parti aki, den e studio aki cu nos ruman Polonius, cu por a splica nos duidelijk con nos tin cu prepara, eigenlijk kico ta e cos di mas importante pa nos den e crisis aki cu nos ta biba den, cual ta pa nos tin e seyo di Dios. Esei ta loke Dios ke pone riba nos. Asina ta, nos ta bai klausurá ku un palabra di orashon. Laga nos resa. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Tata, ku abo ta esun, Señor, ku a guia nos ruman Polonius pa spièrta e pueblo, Tata, pa nos por bira bèk na bo, Tata. Tene duru na bo den e tempu aki, Señor, e tempu ku ta pèrta riba nos. Ta bo último yamada di miserikòrdia, Señor, ku bo ta hasi riba kada un di nos. P'esei, o Tata Santu, pèrmití ku kada un di nos ku a skucha e mensahe aki, a wak e video aki riba YouTube, ku nos por hala, pega i yega serka bo, Tata. Danki pa bo grasia, danki pa e sanger di Kristu Hesus dramá riba e krus, ku awe nos por tin oportunidat di entregá na bo. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Nos ruman Polonius, bendishon. Danki pa e mensahe. E ta na su lugá. Amen. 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 Danki. Rumannan, te despues. Nos ta topa den un otro ocasion djadumingu cu poder di Dios. Un bek e video ta online, kòrda share pa mas y mas hende por hañ'ele. Bon, bendicion. Te despues. Amen. Amen. HDTV.